Sin ram kumríksudung ngo Raj Vlog so porokké ngolukké mébomsunam bíro émnamdém 2 nong Dimaguri. Sala lenta korok séko séko kapé émna mébomsunam bírodém kapé émna séko séko mélumadi. Guys, kangkolo bulangka. Porokké guys, poster odém sin supak ajjoko kalíkpolai. Mébomsunam bírodok poster dém séko ek dui ajjoko kalíkpoto. Sé kato, poster sé, séko séko dun, ngolukké Dinesh kai bí dung, orokké sé Aimoni Kaman, orokké bulum kampi jong ilamné. Deko tani dung sé, ato. Dimaguri Tiniali dé, orokké supak sé Tiniali ríkong sokké field dém pak nolum dekhai bikolok dak, ngoluk Silimai ko field dém, supak ajjoko dekhai bi appíng kalíkpoto. Ngolukké field dé, bale, robo mopunar mol tak mane mopunar mada. Mane ajjoko okai émna dung supak dorni sokki ajjoko jirai sula dung. Ngolukké anggubéné supak kapéné 12 tarik so. Silima adam so field so dekhaiyé. Sé kato. Sé. Sé kato field dé guys. Ato, orokké sé ngolukké upak sé robom mollung, upak mopunar mada, deko dura mopun benamé, ajjoko bidakom sin. Orokké sé deko tani dung, roba moko sé sin orokké kato guys. Orokké séko séko kapé émna méla dung adi. Mébomsunam bírodém séko éko kapé émna méla dung adi kamapé duyoka guys. So orokké Raj Vlog sopé séko séko notun bé gadui like, comment, share and subscribe kanam sé pun nikpan siyoka orokké. Rik duné bell icon né option do tribal lalangka anu anu video upload dakdo jate papo aru.